Non ke wang GMP ke likalong asong tina phanta Election Commission of India hinpen arjan mati simbol ki piponang ji arondo. Lapen asong tina candidate penta pang thegar jan mati simbol aning ke hangpen kachipi pondo. Son thot si jang mi poni phaiser ke barni non ke wang GMP ke likalong kachipati dunji aphan epe Chelsea asong atumaphan Election Commission of India hinpen non MP kilikalong epe Chelsea asong atumaphan simbol mati ke jogjia dim pang thegar jan apu thak waidak penrat atumaphan pachini pon ke damtang MEC kilikalong epe Chelsea asong pen arjan mati simbol kilong dun ke torchlight arjan bonta non MP kilikalong ke epe Chelsea asong pen kachepate dun simbol mati ke jok pang thek arjan kelong dun ke Election Commission of India hinpen alang litumaphan ki pipon ke kisi arjan si alang litumaphan pipon lo tangte alang liai hinpen kupi koson pen si rat aphan ke than ponma klardak pen kachini ji aphan alang li lam the pen le arjupon ek sina di fu pen nilituma pherang ke Rustam Hanse nang ke lo berta public TV Karbi Anglong Kapacinya kam klaim lapen inglong arat tum karbi tum tanong sini pik hangyang kalima ngalang di sini pik non ke lapot si election commission tum ni litum phan KC nang piturong lo la KC Caesar KC kang ti papat la si election commission a order ting pen ni litum la tor sabang nge klan pik lo a beterita non nge igdet lo la pen mamor chutang lo ningkan troksi lo mati la si labang ke BJP domhan pichu det lo la mamor ke chua a tor sabang nge a beterita be ang se nilium ener lo kela alang litu ka pachinia kap da klemun elo la si non ke election commission pen o masina pulo ilitum ke chetum amen intanji pugadi kaita ke pu voter list along pen kam pen la pen pata intanji puge la sinili tum phan la ke si nang pilo la amen kam tip etia pa ke chetum amen kam tip etia pa high court order ateng pen la pen constitution 6 schedule ateng pen ilitum la bangso ke si pen ilitum inglong arat atu jelang pet pen inglong arat la pen kilonjia homia atu la pen Adivasi itum celang pepen la kece thang babe nang lut tapret ha North India Bihar pethepen Bangladesh pen Bengal pen bangmaret tum phat la tum amen anke kesi pen intip et not pule ili tum phat election commission da nang ki piason non ke la sili tum kang tip akamanat lo non ban ke election haipo kece tum amen kang tip akam mula so kesi pen lại là có tôi biết anh anh tìm đường luôn nó lại là symbol nó cái PHLC element dopo hala EVM along cái number 5 thì đôi gì last abang nili photo ta đôi gì ta pen là cái sia noksa ta đôi gì lại là number 5 last abang bang oh có chỗ cái đôi candidate last abang versi abang versi abang lại là nokta ta du mane ata lesson ka break la se than link dai tu mange number 5 body ke do number 4 bang hele number 1 pe number p an ke jokta on akama velo hata ke ki pija kam la number 5 pa bang hele ki pinang po athema tors pen ke ilitung kapathe angji an pathe anglo ako tors pen intip no dagi ke la si bang election commission government dumta bang Sini et si ili tu man kang tip dia fansi ke che tu men kang tip dia fansi ke si sinang pidat lai lo che hok nan po ili tu ka che hok alam lo non ke lo po yo ing tip long po ke che tu ma me lam thi sinar ju lang sir la code of conduct la gi de da pita ration card ha ko be na doi lang la som chak long lang ma sir chak long le la so alam dan ni li tu along kaprek atu mi meeting dolo DC conference hall along
haladak nang hang thulo la observer atu DC tadu haladak ni tum pulo lai go alam chief minister ta Orunodoi la pen ration card alam nang POO ko pinininge bom nang tum pilo claim ko si ni arjulo election commission no pilo nang claim amalang litum do clip o pulo ni ti ho ko si na tha hala tum ta la pen nili than lo je la taralang solo chief minister hem utang kai ke inkir clean CCTV camera biko la por lagi input dang nai lang nai dah ada kopi mai tu kopi sila chief minister wang ko hadak nang do joy ti la kopi ni ke claim ya pan la EVM bluetooth pen ke selam ya pan siala dak ke wang meni kente la solam ta abinom ke arleng ke tum chief minister president prime minister tum wang lote circuit house long si do nai bate Assam government bhawan along se hedi do nai set alang litum dak circuit house aki mikim tu ada nanang do de hala dak sinang do joy ti taralang so long si kachong hu ben si ewang ti la tu kopi lo kachong hu ne yakam ke tu la sini tu la salam atumi pudun lo la penke la tangde api ne litum pudun lo dak la election commission of India along Arni sihat lang February thang achikling koi raphier ni ka peklang press note along ECI asked state governments to ensure that officers who are transferred out of the district after completing 3 years are not posted in another district within the same parliamentary constituency la parliamentary constituency ang bongke a district la kapreka me hadake la somuni to manke toilet hot ke vinu usi dak la dake top do amanon ke hala Indronil Borua SP Hamanen SP body alang lipan haflong si ketoy haflong NC Hills ke lage itum dipu parliamentary constituency loke la pod nil itum atumi son thak do ulang meni la dak district ke thomang bong si phache la chok la pasot election hote son vinu pusi nilitum atumi chief electoral officer aphan la bangso memorandum submit damlo la dak Karbi Anglong West Karbi Anglong di mahasau apartment ke dobom ningkan ke thom ke pleng tang atu la tum han ke la district ke thom long ke pedu nang ne lu pusi nilitum atumi lu pidam at la pen nilitum putulang hala mopen ke than hoya son dak nilitum CM pen EM omorsing tisuta amethang a quarter long si election office ka pinchong dak si pohokar wa kado be ka me claim ngedi la si hala DC la pen election commissioner tu pulo election observer tu pulo je amethang a quarter long ke doji aphan ke permission enlote permission permit pole nitung ta pulo barudo tami sita hadak election akam ke hadak claim no non ke election akam claim de la sinil itu joining of party ka prekpen wa chikrong ke sita BJP itu mandi pape John le thot hadak kiri la si la salam dan itu maktubi complain pidul Sir, thank you. Atumi Solar Mosque along election really command from along MP Singh Digni Jakas ke nani hansi ke papu to so ta nani la lake ninge sok khangyang no jakka safan ka pipu ke marlo neli jong si thang da kali da bang kulo damte neli wang jui ke jakka claim bom dam higente iso na lam di hala tum pulo neli wang jui pita neli kadda da pi wang jui pita alangi dam jui ke thang ta success pulo ke and the people who claim it and the people hala chief of organizer bang amithang jakka ben resign that people Bijoy Teronta la pe hala jaha ka tum na resign le at pe podlo nilong nang dun tu toy ason ka li nilong le nang dun tu et ason le mi tu senji non ga hala tum ga ko congress BJP long si dun tu bang autonomous state ke wan ve tum long si dun tu pe podlo je la kai amen ngomalo pifu la hello chief nili ke chief advisor chonna hala so nili ke than dun na lam da kai ta nan project ini sini pan chief advisor pun pucho na
negi election tu nangi pu er lo kaita ange haladak bang ke thom ja semen bang ke thom bang ki tum do amhang chi per etiti ko pisi election tu nangi pu vek lo last year ne pan pulo la so many election tu nangi pu vek pedam jui phang yang na pu se aningi ti amhang chi per et hala bang sor ni ta amen pu intung de lu bang ke thom du la son du hada la pen la chief organizer tu ta chief organizer tu ma tela so tu di bijoy teror alang litum da chekroi dun activity election tu nang ni ang itu nge politics claim nang ni ne pulo autonomous state masih politik sa bostu lu politics sa bostu ke hang si politics claim nang ni pule ki lu tek akam lo ente lage la hello ni ki pu politics ke claim nang pu lagi मुझे पचो बैठा वो पॉलिटिक्स क्लेम नंगी पोबा ahok pensi nama ahok si ningje si politics claim nangi politics ke jok ta do kulo ke politics along eto pir thege muni ka do ita politics long si dulu ko mani yong si ne politics along abe kulo tak ke alang lige arnam kali te jon tuopi ko ada ka to ilitum karbi tum inglong ara tum arnam ta kali jon tuopi ta kali muni ke di ilitum la posi politics along ilitum do atlo politics si claim nang po muthe ahok ala ahok pachu be bepin ma si claim nangi aron atin si claim nangi politics ke claim nang po lagi pan politics ka pathu nang ni alang litum politics ka pathu bupu election ka pathu bupu election ke pathu ta nang ne politics ka pathu nang ni itum ke election la pen politics ta ke claim nangi la pen molong data high data ni tum mages mp ta choche ni tum aro CM ta choche ar EM jata ne tu choche ke claim ni tu mangke ke choji gali pardon English very